Mba'éichapa ja'e adiós guaraníme oñeporandu. Reikuaápa mba'épa he'ise adiós? Reikuaápa mba'épa jajapo ñaína ja'e jave adiós? A Dios significa encomendarle a una persona a Dios. Ymave rupi ojeipuru expresiones tales como vaya usted con Dios, que Dios le acompañe, queda usted con Dios. Upéinte oñemombyky ha opyta a Dios. Eipóramo, ñande ja'e jave ko'ã ñe'ẽjoaju ñamoĩ hína Ñandejára poguýpe ñande rapicha rekove. Guaraníme ikatu ja'e Tupã tanemoirũ, Tupã toĩ nendive, térã ikatu avei ja'e Ñandejára toĩ nendive, Ñandejára toho nendive. Eipóramo, a Dios significa encomendarle a ese semejante al Señor Dios.